Ale niestety musimy zrobić. Co? Chwila przerwy przy barze. Musimy nagrać setki. Zaraz wracamy do tego. Setki? Tak, będą setki przy barze. Musimy coś tam powiedzieć. Setek nie damy rady, ale 50 damy rady! Ale dzień dobry, jak myślicie? To jestem ja i ja. Gorąco było takie! Dobra, jedna sprawa jeszcze. Ja zapraszam wszystkich do torta. My tam się nagramy.